Jamet tu tahu, jamet tu kumpulan anak-anak muda. Ha, rambut kayak gini-gini, ha, gaul-gaul kayak gini. Cepat-cepat juga lah, akhirnya lah gaul gini, kan. Eh, malas gila. Tu kau samparin tu anak kau di tangah jalan. Ngapain dia tu jingkrak-jingkrak? Ditabrak mobil, mampus kau. Sebelum kau suka sama laki-laki itu, kau obati dulu telinga kau yang pekak tu. Kau obah cara ngomong kau yang lelet kayak keong sawah tu. Adalah, ngapa rupanya? Kalau ada, Mama pancingkanlah satu untuk aku. Sebelum lanjut nonton urang kampuang, jangan lupa klik subscribe, like, dan komen karena subscribe itu gratis. Udah cukup belum ya belanjaan aku? Kayaknya udah deh. Ya udah, pulang aja lah aku lagi. Hoi, Net, dari mana kau? Eh, kau rupanya. Ini aku baru balik dari pasar. Oh. Kau sendiri ngapain di sini? Gak ada, Net. Aku habis ngantar si Tipa ke sekolahnya. Jadi aku duduk bentar di sini. Ya udah, pulang bareng aja lah kita, yuk. Kau duluan aja deh. Lah, kenapa? Kau ada masalah? Gak ada, Net. Cuman aku bingung aja. Bingung kenapa? Masalah si Tipa ya? Iya, Net. Kadang kasihan aku nengok dia. Akhir-akhir ini dia sering murung kamarnya. Oh, itu mah biasa, Zur. Kalau anak seumuran dia itu, kalau lagi bingung ya pasti kasmaran. Ah, bukan gitulah kurasa, Net. Kurasa memang begitu. Kan anak kau lain pula gatalnya. Maksud kau? Maksud aku tuh, mungkin dia lagi suka sama seseorang, Zur. Gak mungkin itu, Net. Iya juga sih. Laki-laki mana pula yang mau sama anak kau yang dekil itu? Mulut kau ya, Net. Aku rasa dia mikirin masalah aku sama Bang Fuad lah. Kau kenapa sih nggak mau balik lagi sama si Fuad itu? Udah susah aku, Net. Aku takut disakiti lagi. Kadang si Fuad itu jahanam juga kan, Zur? Kok kau bilang pula dia jahanam? Terus apa dong? Serba salah yang ngomong sama kau. Giliran disuruh rujuk sama si Fuad, kau nggak mau. Giliran aku menjelekkan si Fuad, kau malah marah. Ya baik-baik aja lah. Gimana pun dia, dia masih bapak dari anakku. Jadi mau kau kayak mana? Kalau aku tahu mauku, ya nggak mungkin lah aku bingung, Net. Mampus lah kau situ, Zur. Gak ada kejelasan hidup kau. Pulang aku lagi. Net, masa kau tega ninggalin sahabat kau yang lagi sedih? Sedih kau tuh nggak ada ujungnya. Jadi percuma kalau dibahas, buang-buang waktu aja. Jangan gitu, Net. Kawankanlah aku dulu di sini. Nanti kalau aku kawani kau cerita, aku pula yang kau salahkan. Enggak kok, duduklah lagi. Ya udah, awas kalau kau salahkan aku. Eh, Net, teringat Bang Fuad lah aku, Net. Hah, berarti kau masih cinta sama dia. Mana ada? Kalau nggak cinta, ngapain kau ingat dia? Eh, teringatnya masalah kau sama dia apa sih? Muak aku nengok dia tu, tahu kau. Muak kenapa lo? Itu yang aku tanya dari tadi. Satu, dia suka kali kentut di mukaku. Bang, tolonglah beli minyak, Bang. Gimana kita ini jualan kalau nggak ada minyak? Ih, kentut kau ya, Bang. Terima aja lah, Dek. Vitamin itu. Dua, pas lagi jalan jumpa sama cewek-cewek, masa aku dibilang pembantunya? Kenapa, Bang? Enggak, ini pembantu aku rese. Jahat kau ya, Bang. Ah, kalau kau jadi aku, pasti dah kau hantam dia, kan? Ya nggak juga lah, Zur. Kalau itu masalahnya, kan bisa diselesaikan baik-baik, nggak harus bercerai. Terus kayak mana ini, Net? Menurut aku, kalau kau masih sayang sama anak kau, ya kau rujuk aja lah. Oh ya udah, balik sajalah aku sama Bang Fuad kan. Apaan sih kau? Sok-sok pula kau, padahal tempe kau itu udah gatal kan pas ngeliat si Fuad kemarin. Ih, mana ada? Ya lah, pulang kita. Ya. Ipa suka nggak? Suka dong, Pa. Ipa udah pulang sekolah ya? Belum, Pa. Tipa pulang sekolah jam 11. Kenapa, Pa? Oh, Bapak kira udah pulang. Soalnya Bapak mau ngajak Tipa main. Lain kali aja ya, Pak. Pas Tipa libur sekolah. Ya udah, nggak apa-apa. Terus, Tipa mau ke mana, Nak? Tipa mau jalan ke sana, Pak. Bapak temani ya, Nak. Pak, Tipa jajan, Pak. Kamu beli apa, Nak? Ciki-ciki aja lah, Pak. Ibu kasih duit 1.000. Kalau gitu, Tipa ambil aja biar Bapak yang bayar ya. Ya elah, ada yang lupa aku, Net. Apa lagi sih, Zur? Tadi si Tipa bilang dia pulang sekolahnya jam 11. Sekarang udah jam 10. Apa aku tunggu aja dia ya? Pulang aja lah kita duluan, Zur. Kan anak kau udah biasa pulang sendiri. Tanggung, Net, daripada aku balik lagi, mending aku tunggukan. Ya udah, terserah kau aja. Aku balik duluan ya. Janganlah, Net. Bareng aja lah kita. Eh, enggak, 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 enggak. Lagian kau kenapa sih, Net, buru-buru pulang? Anak tak ada, suami pun tak ada. Eh, baik-baik mulut kau sikit ya. Lancang kau. Ya udah, maaf. Ayolah balik lagi, 1 jam lagi nya. Ya udah, awas kau kalau ngomong kayak gitu lagi ya. Ya Allah, Net, macam anak kecil kau, tua-tua nggak tahu diri. Kan, mulai lagi mulut kau. Maaf, maaf, sahabat. Eh, Zur, itu bukannya anak kau. Sama siapa dia itu? Kok sama bapak-bapak? Mana sih? Itu, makanya kau besarkanlah mata kau itu. Oh iya, sama bapak-bapak. Siapa itu? Oh, sama suami kau dia, Zur, sama si Fuad. Oh iya, sama bapaknya dia, Net. Yalah, kita ke sana, yuk. Net, Net, jangan, Net. Biarin aja mereka bahagia berdua dulu, jangan kita ganggu, Net. Pak, itu ibu, Pak. Seneng kali Tipa, Bu. Iya, Nak. Dari tadi Bapak temani Tipa, dikasihnya Tipa boneka. Iya, kah? Iya. Mana bapakmu, Nak? Bapak di sana, ha, dah. Net, di mana kau, Net? Usah kau panggil-panggil aku. Sedih aku. Kapan aku punya keluarga kayak kalian? Sinilah peluk kami biar kau ikut bahagia.